Bon, c'est vrai, l'expression de la fonction peut faire peur. Mais si on regarde bien, c'est quand on voit le sinus de sinus x. Donc ça veut dire qu'on a affaire à une composition de fonctions. Et de plus, sinus de x est égal à 2 sinus x cosinus x. Ainsi, l'expression de f de x peut être écrite différemment, et f de x égale sinus de sinus x fois 2 sinus x cosinus x. Et moi, je vais écrire ça autrement. Déjà, je sors le 2 de l'expression, et le restant, je vais l'écrire sinus x facteur de, entre parenthèses, cosinus x fois sinus de sinus x. f de x est donc de la forme 2 fois u fois v', avec u de x est égal à sinus x, et v' de x est égal à cosinus x fois sinus de sinus x. Ceux qui maîtrisent un peu la chose voient où je veux en venir. Je vais faire appel à l'intégration par partie. Alors, pour intégrer par partie, il me manque encore u' de x et v de x. Je vais commencer à m'intéresser à v' de x. v' de x, je peux l'écrire sous la forme w' de x fois sinus de w de x avec w de x est égal à sinus x. Ceci me permet d'obtenir directement la primitive de v' et v de x est donc égal à moins cosinus de sinus x. Tout simplement parce que la primitive de sinus c'est moins cosinus. Bon, il ne me reste plus que u' de x à trouver. u' de x, facile, vaut cosinus x. Et on va intégrer par partie la primitive de u de x fois v' de x. La formule de l'intégration par partie nous dit que c'est u de x fois v de x moins la primitive de u' de x fois v de x. Ainsi, la primitive de sinus x fois sinus de x est égale à 2 fois moins sinus x fois cosinus de sinus x moins la primitive de cosinus x fois moins le cosinus de sinus x. Et cosinus x fois cosinus de sinus x, eh bien c'est de la forme z' de x fois cosinus de z de x avec z de x est égal à sinus x. C'est-à-dire que la primitive de cosinus x fois cosinus de sinus x est égale à sinus de sinus x. Facile, non? On rassemble tout ce qu'on vient d'obtenir. Conclusion. La primitive de sinus x fois sinus de x est égale à 2 fois sinus de sinus x moins sinus de x fois cosinus de sinus x. Alors j'ai demandé à GeoGebra de me tracer les courbes représentatives de f et de sa primitive. Et comme GeoGebra me donnait un résultat un peu différent, enfin un peu, on va voir, j'ai demandé de tracer la courbe de la fonction que j'avais trouvée. Voilà ce que ça donne. Donc f de x est une fonction périodique de période de pi, on s'y attendait. Sa primitive trouvée par GeoGebra est représentée en bleu. Et si je représente celle que j'ai trouvée, ici en rouge, eh bien les deux courbes se confondent. Donc tout va bien. Par contre, si je demande l'expression trouvée par GeoGebra, comme vous voyez, il y a quand même quelques différences. Et sincèrement, pour trouver ça sans erreur de calcul, je ne sais pas comment je pourrais faire. Enfin voilà, c'était pour l'anecdote.